Ito, oh, barangay tabi. Ayan na naman. Grabe. Alam nyo ba last year, ito yung champion ko, barangay tabi. Pero di ata sila nanalo nun. Grabe yung effort nila eh. Pero ngayon, mas maganda. Nice. Kuya, nako idol ko to. Shout out. Shout out kuya. Barangay tabi. Kuya Pawa. Idol. Ganda, ganda. Ganda. Yes, ganda yung float. Nice. Hop, kayo ka dito. Ito barangay tabi. Ayan. Nice, nice. Ganda. Konsi. Yun, maganda yung sa tabi. Nice. Ganda. Konsi Pawa. Tingin ka dito, Konsi. Yan. Baliktad, Konsi. Paikot. Yan, yan, yan. Yan o. Thank you, thank you, thank you. Nice, tabi. Ganda.